Okay, Buam, munter geht's weiter. Ja, wer singt denn do? Der Hausmeister. Hear that? Could be. Ja, Herr Hausmeister. Hat e paar uff die Goschen gekriegt. Die Munition? Scheinbar net. Lethal electrical source detected. Ja, Polizei, do bin ich. Holt mich außer. Scheiße, wohin? Do is zu. Do is aa zu. Ach, do ummi. It should be no surprise that this so-called popular uprising was destined to fail from its inception. Ja, Buam, Deppen voraus. Yesterday's failed Do is grad Granaten. Scheiße. Blöde Sau. Matter. It should be no surprise. Ah, do is aa einer. So-called popular uprising was destined to fail from its inception. Yesterday's failed assassination. Do hab ich gesehen. Der sieht mich nimmer. Scheiße. Ich glaub, do muss ich mehr mit der Zeit arbeiten, gell? This so-called popular uprising was destined to fail from its inception. Yesterday's failed assassination. Ja, Buam, Bullet Time is angesagt. Bullet Time und Granaten. Hilft immer. As follows. Ja, so, her, klappt das. Im Riesengeschütz do. Was hast du do? Ja gut, hab ich's überrumpelt. Und jetzt sagt er, in die Richtung. Ja, dahinter, oder was? The execution of every prisoner of war is inevitable. At present, their demise is unnecessary. But your inaction Ja, die Gewehrgranaten sind das beste Mittel, gell? Gegen die Saububen. As with your prisoners of war, I must also emphasize Ja, so, wir haben und die für Baustelle. Code 5 spotted. The deadline for registration. Copy that. Kumpel, runner do. Your families and loved ones Is eh nix für die. remain unregistered. You as adversaries. Forward. Ja, so, ja, legst dich hin. Protection to registered citizens. A better life is available to you. Also nix. Established for your own welfare, created to protect and reward each compliant registered citizen. My hope is you make the right choice. Hands up! Ja. Make your choice. Scheiße. Oh, Granaten. Oh, die brauch ich net. Der war net. Wo moch ich dann hi? Obe? Na gut, bin ich runten. Rauf und runter, sagt er. Oh, wieder besiegen. Mann, ich steig lieber um auf die Flinten. Da, da schun, was soll das sei? Betonmischer oder was? Geil. Concealed trap detected. Oh. Hört sich net gut an. Ja, treibt net, scheint's. Sentry, stay quiet. It's patrolling. Hey, you're the suit guy. I heard about you. Was sagt er? Der neidisch auf meinen Anzug. Den kriegt er aber net, gell? But he didn't make it. Mann, ich muss in Nockert rumrennen. Fast as we had. To all registered citizens, as the magistrate continues to seek out advanced means of protecting Ja, Kumpel. Oh. Schön. Our ongoing atmospheric Scheiße. experiments may prolong Das hat er mir net gesagt. the rain season. We regret this. Fortunate byproduct Ja, Mann, wo moch ich dann hi? commitment. I can tell you're thinking about it. Don't do it, man. Now, Da, Omi. sympathizers. Muss aber schnell sein. Increased agility required. Oh. Deckung. Alter. Violent course of action. Sentry, stay quiet. Schnauze. Patrolling. Hey. Ja gut, der seid dafür. Gut, Omi. Increased agility. Das ist blöd, der schießt wie ein Wahnsinniger, gell? Sind wir da sicher? Schon, oder? Erst einmal. To all registered citizens. Ja, wo ist er? Da vorne. Continues to seek out advanced means of protecting you. Moment. Deckung gehen. Outside threats. Our ongoing atmospheric experiments may prolong the Ja, so, wie klappt das? Wobei, kann besser sein. Ja, die Frage, wohin? Das ist wahrscheinlich zu. Vorsicht, komme. Scheiße. Die sind grad die lang, gell? To all registered Ja, runter hab ich gespeichert. Scheiße. As the magistrate continues to seek out Eine blöde Angewohnheit, gell? Dass ich nie speichert. means of protecting you from outside Jetzt aber. threats. Our ongoing Und jetzt tickert die irgendwo da hinten. may prolong the rain season. We regret this. Was soll das sein? Wo ist das? Fortunate byproduct of our commitment. Ja, so schnell bin ich nicht. Alter, halt die Treppen her. Ja, seh mich doch. Dieses Hirn. If your unwarranted defiance continues, it can only lead to your demise. Aber wie schaut denn aus? Wo ist der Ausgang? There is simply Die Schnauten voll. no other outcome. Scheiße. Wo waren die Gasflaschen? Die entschärfe ich lieber. There is simply no other outcome. Da, oi. Wobei, immer lieber. You made it. Good job. All right, listen. The admin building's up ahead, and we've got a ticking clock. Krone just had one of my informants executed. My guy was using a remote server to access a weapons R&D database. We need that intel before they shut it down. All right, contact me when you reach the server. Until then, keep this channel clear. Ja, Mann, wo steht noch? We got you. Can't believe you're going solo, man. Not even Cook's that crazy. Entrance is around the corner. Let's roll. Aha, ja gut. Hinterher. Position. Ja, Ladies, rennt voran. Ja gut, ich seh schon. What are you waiting for? Muss man wieder den Trottel spielen, gell? Da sind se. Ja, da waren se. Granate! Von Renate! Alle hin? Noch nicht ganz. Scheiß drauf. Los, mache. Was haben wir denn da? Kann der mir schaden? Jawohl. You can get in the building through the garage. We'll dig in and keep them off your ass. Go, go! Activated. Ja, und? Deactivated. Activated. Das ist die Frage, wie da durchkomme. So nicht. Scheiße. Ja, wahrscheinlich mal wieder mit der Bullet Time, oder? Oder nicht? Deactivated. Zeit erhalten. Scheiße. Activated. Ja, da bin ich langsam. Geht da was? Nee, oder? Der Stromzähler. Deactivated. Jetzt. Activated. So, grad ein bissel knapp bemessen, gell? Deactivated. Activated. Deactivated. Activated. Squad, code 5. Wer? Der Lümmel. Lass dich einfach laufen. Oh. Oh Gott, schön, wo die Gegner sind. Hallo Freunde, schaut mal um da. Ich hab den gleichen Weg. Oh, ich komm schon. Pass auf, der nächste Todeskandidat. Mag er umschauen oder muss ich kommen? Ja gut, bin i dro. Retreat! No can do! Got you! Wo is er? Clear out! Scheiße, brauch i gar nix. Hinterhalten. In position! Deine gschissene Granaten. Taking cover! You! Over here! Sucht en, gschrien hat er. Allerdings nix for Freid. Acknowledge! Alter. Brauch i dringend Munition, gell? I see him! Freunde, bitte schon. Scheiße. Leg di hie. Pass auf, am MG. Das war nix. I got him. Ja, diese blöde Sau. Gib mir aber. Stay still. Deckung. Hold it. Wie schaut's aus mit Munition? Hands up. Und dann geht's jetzt. Geht da rein oder was? Schon, oder?